K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Naq li Jesus kirileb' li k'iila tenamit, kitaqe'k chiru tzuul ut naq koxk'ojlaaq, eb' li xtzolom ke'jilok chi xk'atq ut kixtikib' aatinak rik'ineb', yo chi xtzolb'aleb' chi jo'ka'in: Us xaq reheb' li neb'a'eb' li xch'ool, xb'aan naq reheb' a'an li xnimajwal wankilal li choxa. Us xaq reheb' li neke'yaab'ak, xb'aan naq li Yos taak'ojob'anq xch'ooleb'. Us xaq reheb' li tuulaneb', xb'aan naq te'reechani li loq'laj na'ajej yeechi'inb'il xb'aan li Yos. Us xaq reheb' li neke'tz'okaak ut neke'chaqik re chi xsik'b'al li tiikilal, xb'aan naq eb' a'an te'k'ojob'aaq xch'ool. Us xaq reheb' li neke'uxtaanank u, xb'aan naq li Yos taa'uxtaananq ruheb'. Us xaq reheb' li saqeb' ru xch'ool, xb'aan naq te'ril ru li Yos. Us xaq reheb' li neke'k'anjelak chirix li tuqtuukilal, xb'aan naq nawno'qeb' ru jo' ralal xk'ajol li Yos. Us xaq reheb' li rahob'tesinb'ileb' sa' xk'ab'a' li tiikilal, xb'aan naq reheb' a'an li xnimajwal wankilal li choxa. Us xaq eere naq texhob'e'q, texrahob'tesiiq ut te'xye chixjunil li tik'ti' cherix laa'ex sa' ink'ab'a'. Chexsaho'q chi wanq xnimal xsahil eech'ool, xb'aan naq leeq'ajkamunkil nimaq sa' choxa. Jo'kan ajwi' naq ke'rahob'tesiik eb' li propeet li ke'wank chaq junxil cheru laa'ex. Raatin li Qaawa'. Testigo.